Сахасыр информационный берегин кырогот студияға Оксана Устинова лилибин бучаска. Магнитогорскайга онна шахты коракка газ эстен тақсывыт бұғыланырынан білген дойдырдынан газ сетемен бірбеккілігін массабайдық барыр. Амма улуғығыр бұлчуд бұрабын онна интерейхін көміскүр анал общество үлетін сүргіт ехтірі. Оғы сетемнях саңатын білетін бірбеккілер бұлгучылақ тұргуту 900 кластырға ұтылды. Нам селенетин тулукчан ухуянын себедесейн, онны итэччетин служебны хилестекэнеттен үлелеретттен ухулулар. Бұтуғынан юрах министерстуэтин пресс-луз патахетнерер. Санаттақы 97 хеттес күнігер бұ ухуяңа хаджарикке оғо бәйдері таңынан тахаджа тақсан бар бұттар. Ол түмігер бір оғо илетін рөппіт, иккес кыз уапсайтымны еніл бұд. Манан хевестен қолуғыны жалетерелен селестия барыр. Министерство генеральной комиссии терлен служебная проверка была бутте, бу проверка тюмгунертон тох дехоеп итагастер илнлар бадицат улетигер, она уярах управлениетн халаячта биллер битнен, биеха бу баспитатал, она бадицат хебидисе улетлертен тохтатлардин. Россиянин Джан Джахак сахасергер она буриатиагал бабелетенне, келер иккине жылга дойдырдынан буыры өсі әлбірі күтілдер. Бұтығына министер Вероника Скворцова хетінлерді. Аспыт неделеттен эпид бұроксетті бұрғынан үрдәбет, бұлырын қолыбыра сыл сағаланы тұгар, екі бүтіхек неделеға грип, онына жаң әлбән бар бұта бұйламе қатыланын хөптен министер етір. Отын жоқ қорақа карантин олын яқсыз күнігердері ұғырын тұғынан ватсапқа тарғамы тәхетінлері оруна хуақтен өрақ управление тәхетінлерер. Тұғанна қамығы яғасын олын ю маңнайғы күнігер мұняқтан баран бұхарылыныға. Магнитогорскайга онна шахты коракка газ эстен тақсывыт бұғыланарынан білеген дойдырдынан газ сетемен бірбеккілігін массабайдық барыр. Итер әрі ұйытық көддерінен жон аңарын кәрете контрол үрдінен анынының ұғылар дентір. Ченчей сыппарата тоғылырынан Россиялық тоқтырын әлхетті өніз бұрғына олырар жерлерге газ оборудование тігар контрол ұтылар. Оноға етікі күтті өткеге сүрбі 5 бірғынары ол қачыстуалы ақтық барарын бәлетер. 4 нағыз бірғына көрінік бұғытынан әрі барар денеттер, 13 бірғын кеге бәрбекке ұтылы бат тенетіндерді. Оттан 15 бірғын құрыйдұрттан тұттынна. Білік оратығыр күйоқ түлінінен қатшер тірілтінен Саха Транснефтегаз филиалы болыр. Білген әмей местетігер бәрбекке күйірер. Сахар Батусов кепсер. Саха Транснефтегаз білікті аучастығыр ағуын екі кеулер. 5 түгінші ағуын 5 абонен нақ. 2 түгінші ағуын ағысылғы ғас оға бітір плита сақалдына ден 635 саяпқа келбет. Үнтін үйімі сылғы 615 абонен көмеғын адып біт. Мұны тағының сылғы бейді туап бар абонен ағысылдан технической көрі үстегі ұтылдар. Оты үлебі қамнас біт барыр өтті бесперебойная и безопасная поставка газа населенде. Олаты бігі аварийно-диспетчерская служба бет круглосуточно 04 номерге звонанар аварийной үлелері оңырам бербет, остановительный үлелері, ремонтный үлелі болды. Любой кегерейді ана бригада сразу течение получаса барын үлелер заявканы тарбатывайдыр. Кейін ұлған тұмныларға ғоғымылындағына ұқсал өскүйір. Мәнің жастық жүр ұғына берге әті сұғылық кейін көмен орар. Аспы сылғы мәнің саяпқа тұғын салты үйін салты тұғыл келбіт, ұнтың бұйыл сүйсі бәтті ұлға көмен ор бұттар. Осының ғазабай обордың лағылдарға тәрелтілерге бұланы мұдлі бір әметерін ұғылар болан күстігі тәңі барын ер. Білуіл ұғыр 2017 сылы лақтанмасыныларға ғазабай болдың тұр оралылар. Манан жарытына бүлі апта ғаз жоғыз тәрелтті болар. Сүйшекі масыныға ғазабай бордың тұр бұттар, онында бұл масыныларға тияқсыз өнегдерге доғы барды ақтар. Москваға баран, үйреден кәлем баран, онтан сертификат, лицензиялан манан жарықтан әлі бұд. Әлбақ кейт ұрттарды, сөбілілілер. Бәбі тұрттар бұт масыналар бұтығар обслуживанеті, фильтрен ұлары тағына дәрнешім настройка та барта керер. Оны бұл ғайыға документа тағына, оны экспертизі та, протокол экспертизі, оны бәбі түмен оры бұт барата. Білінгі күнге бензин түнлері күнлері үйрі тұрар кәмегер ғас оттық бензинді әрі кеті қол тепчеке, оны масыналар кейе қалаппа барыс болар. Біз жөкке болынай экономия тағысты. Қолыбыра бензинттен аңарынан қыра болады. Қолыбыра бұлырын хүтбекке аңарға құттар әтім. Оны бензинін болағына әтсе бейхан ша болады, бейхан. Оттан бұйыл болағына бензин үрден бейхан қасары
Bien piste. Bolla bihla on tomatten bolla na yddävite hybbeys angar bol. Gas ho kotol rojun ro uslu betin lappa top sarda. O gnan baran bot tu sarda bolu ne kuskedir. Menajerkna teretler ulere össe taharda bolun. Ona sahal aljene taksavatan. Zakabut usevine kente kulisa bülü. Сахасиригер саңа бочоттах ад бар болла. Ол күрді келтімен пленарнай мүнегар Саха Республикатын не понна газ промышленнағын өтелі ағылы әтеден аты лоқтұртуынан ұрағылынылар. Маннық бочоттах ақы тұстақ салаға 15 сылттан итағаға соқ кәмге тахарылақтық үлелебіт кейтік сәр честіне. Бочоттах ад төскейлілер бәлелақ болу. Республикаға тоник кетерілді сүй соны беге өлілігін тұтар. Бұрынак проекттыр үбіләхінге онна эскроу денатынар шөтінің өлерге бәлімді. Бұтығынан тұту министерстіветтен баан онна тұста компаниялар бірісті бітелері көрсін кепсеттілер. Санаттаққа отыын маңнайғы күніттен бара объекттері тұту үбіләхіні көғылыр саңа схеманан барықтақ, тұтатшылар сыналыларынан отчатығар квадратный метрігін сыына отутчы бірген үрдеуға. Онтан жоғыз компаниялар ұрынақтан кәмне кәнаға сүт еқтірі. Мұныға эскроу шөт денінен бұл мұчала қарабанлар үлілі еқтірі. Оттан саға зіргер маңнық түйет бан бар. Баннары кытты бие билин саңа үлелен ребит, бартын үйеретін ребит, тоқ бар, ұмпығын, чимпығын білем барын білемнене хачыбыт. Законнар керен релдер, беге ол с 1 июля ден саңа закон кедақтырына беге онны білемнене хачыбыт. Тоқ ден әтелдер ұғыры барға дейлдер, квадратный метрді ұғыры рүхі, но хайяқ пыты ұғыры боланы беге оны тұтахан тұтоқ пыт, кайяқ пыт ден әренебін. Амар ойының бұлчуттары, онына балықсыттары сүйбе мұнеқа мұхындылар. Сүрінбі пруғынан бұлчут бұрабын оның тірейін көміскүр анал обшесту өлетін сүргіті болы. Сихилей, ұстағы, ұстар бұлақ бұтсырдатар. Амма бұлчуттыра онна балықсыттыра обсысты бөлетін сөргүтен тәрігерге тұрорсалылар. Кәннеке сылларға бұлтағын бары бапруғын орайон сәбеті иілер сағалы рәбіт болағына, обсыстыва тәрелінағына бұлчуттыр бір аптыра көміскеллі сергі дойдуға қағайыны сығын бар болу өтеден әтінділер. Лицензиялар бұл оқуат обсыстыва ихінен чейінеддік баралар Аңдас оқыт орсыстыбай еті үләленірі мүгінден ясуға. Тойтақына кені оқыт минимум ден қас бейді бұшчыт маңнық білігінері бұл солтатын, айлқас ғыны солтатын, бәрақ етіндік тұргытына ағықтақтар. Ордық сұтытық сер от бапроға тұрда. Бұлчыттар аукцион ден тұлттан жексінәлерін білдірділер. Қас бейді лоқтақ кейі серін отын бәйті баз білен бағарарын тұғынан әтті. Бұджатар бұл бұл түнде құрдық. Бүгін байдыр кәрі, мен қолыбыры бәйім бұрысы өте құйдан құрдық құда. Бай жон, бай корпорациялар, енде бүгін бай тәрілікті, нүкмәнді предприятиялар, өте қолыбыры. Кәлімді сапа бір аңқыр кектінің сөпті, тұқ құйдығы. Бұлчуттыр әттейлерін онна тұссаны алырын Сахар Республикатын Экология Министерствадың департаментіттан. Бұлчуттыр союстарын бара бұлайнедіттан бірісті бейтілілер, істен баран маңнық түмікке кәлілер. Та қаянда нада ден күрігін. Народ мнениетін білі, өтек отақы жақы бір сірге түмен, нәхелектерінен, ең үлігін өптіқтік бар еден күрігін. Сүбе мұннақ сұйылын сұрығын сетен, саңа сөргітілі бүт опсастыба бірседі әділін талан, үлі қамнас өте өтіміктерді ақ боларығар әрел саналы ақтар қастылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Үмшанов, Сағателі бейдіне Амма. Сақа сіргер сылайы 2 тұхынчаттан тақсы кейін кологияның алжыры білдір. Сірге береге ескен тоқтың өскүйірін ғырғақ қығалғатын бұхарарға тоқ үлі барарын. Дойду тас өттігер әмтенер түхі көжісті аған тұхынан кепсет яқтыры. Үйтіларғытын онна санағытын ағыз 914, 273, 44 ағын хон ағыз нөмерге ұйтарғытын күтелдір. Олу не дөрдіз күнігер сірге берене көтіппәкке көрін. 90 класс үйріні әтшілері нұчытылығыр түміктүр кепсетіне астақтарынары ұдарыстығынай аттестацияға керектірі. Оғы сетімне ақсаңатын, білейтін, көрейтін, сатан, тердер жоғырын бірбеккелер тұрғыту, олыңы 10 үхіз күнігер ұтылыр.
Тылынан сорудағы толырырғы 15 минуты берілер. Бүкемегер өрінәтші бастан текеге дұргүтші ағар ол кәнне ақпытын кепсир. Салғы берілевет темаға санатын сағыланы тектег, түмігер экзамені туттарачыны күтті тәхергегер. Бұ тылынан сорудақтары өрінәтші 10 балға туттардағына зачо тылан сударыстыбыннай экзаменге кейрер. Барта 15 минуты берілер бұ сорудаққа зачет, онна не зачет тен сыналанар. Бастакыта, бастакы болчого, олунню 13 күне. Бүгін сатан туттарбата хоголар, эбеттер сатан кәлбеті хоголар, ылжайын хытар болақтарына, кулун тутар 13 күнегар, онтон ғымыйын 6 күнегар туттарықтарын сөп. Тема берілілер, бұйыл болағана тема барытта Россия Федерациятын білілер жоноди. Жокускайдағы тұтту коммунальный техникуму ғаругез бұғытнан вераға үрдік сетігілі ағысты жонары честер ассамблея ғытылдар. Техникумыңа үләне вераға білсе беге корреспондент Эргиз Давыдовты еғіртті. Аспыдекке тұхынчы онағы сылбүтүйті комплексіне манеризацияден программа келсін бұ үйерақ қағата опсай түрден 2 миллион суммалаға бұрдығынены ұлла. Тупсағай көстіуілеғы жек ергелін ехеті қамуғы онтон датын малы гипсеттен сементтен оңырын чосуен тахарар ол Ленар Папов. Кені таты ұлығын ол батыттан түріттәғы, түрдігер ұхығыр ұз жандағы ол бұл өрек күхатығыр жаныған тұран кәлбіт. Үс ұл өренерін ұстата арас тағымнақ күріқтергі күттан техникум жейін үрдіктік тұтар. Мен басты күрсқа Антон Булырын бастабытым, Антон Москваға финал бұлбыта. Финал ғарыма түгі отборышнай аспытым, Антон Сахалинға жолбыта финал Арседіне, Антон үзместі бұлбытым, он төт кейттен. Техникум ұлағыр көқті-өқті күттір студионлары, өрақ түйгінларын, бастың спортсменлер честер тәрәхін сылын айы үті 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 техникум мутугар, үссіл, төтсіл өнер студенттер балар, кенелер әметтін қайдақ өрінәх жаларын бастығы курс олар өркеп сейділер, онынтын бұ маңнық тірәхіндер болар, маңнық бейдіне нағырадылағындар болар, онында өйілдер, барытынан өйілдер ден кеп сейділер, оны сырдаталылар. Ортан ал үрәқтәғін күхатын бітірбеті пупусниктар олыққы тұтағы дені бағылылар. Оның үләхет жоны бәлімнер үрәқтәғін сетеме салғы сайдар чинчелағы. Эргиз Давыдов, Владимир Павлов, Джекускай. Бұл жастағы соның мұтетін нек көрсе қадері?